والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وعملا متقبلا، ودعوة مستجابة. Duuma Naawuni deemi ti suhisi, Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛli ti taya n-ti ti, ka chɛ ti taya paŋ ti. Naawuni deemi ti nolɔri, ka deegi ti sara ni ti zaka ni ti ni tum alkhairi shɛŋa zaasa goli ŋɔ ni. Naawuni deemi ti jiŋa ti ni karim Alkur'aani shɛŋa, naafili shɛŋa ti ni niŋ n Duuma Naawuni, Naawuni niŋ ti katari ni di deebu. O chɛli ti ni musulinsi daadiini ŋɔ di nini viɛla zuɣu ni nti ku ti ka ti nyɛla musulinima. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Naawuni ni ti gbubi musulinsi daadiini ŋɔ viɛnyɛliŋga nti kpi ka nyɛla musulinima. Ŋuni n-nyɛ dolisira n Duuma Naawuni na ti tamlana dawuri paagi o lihigu ni o dolisigu ka chɛ ti. Naawuni dolisim ti. Ti suhir o n-tiri ti laamba ban dɔɣi ti ka faasiɣi ti daalifa kpamba, ti musulintaba. N Duuma Naawuni malim chiyooma biɛhigu ti ba. Naawuni chɛ ka bɛ be ni'ima ni, alkhairi ni, zuɣusumanim ni. Naawuni ʒilim ba wayili din gahinda ni Jannatul Firdausi ni. Ban na be nyɛviya ni, Duuma Naawuni chaɣ ti mini ba ka ti beli tab chaŋ katiŋa ni ŋun Naawuni doligu soli zuɣu, ni ŋun Naawuni na ti tam lan jɛma soli zuɣu. Bɛ ban mali alaafee, Naawuni pahim ba. Ban mi bi wum bɛ niŋgbuna nyaɣisim, Duuma Naawuni tibimi ba. Naawuni yihim bɛ zaɣ yino kam tila polo. Ti ni zɔri shɛli, Naawuni gum ti ni dina. Ti mi ni suhi o bɔri shɛli, Naawuni di mɔŋ ti. Ti ni nya goli ŋɔ di pinli shɛm ŋɔ, Naawuni chɛ ka ti nya di kum, Naawuni chɛ ka ti niŋ alhamdulillahi di nyaaŋa. Naam, Naawuni nam ni o yiko ti ta ʒini karim, ka karim maa sa ti ti baŋsim din wuhiri ni kamani ban jɛmdi buɣa, ban bo nyintahili ni Naawuni na ti tamlana jɛma puuni, ban mali duumanim jɛmda ka di pa Naawuni na ti tamlana ni bɛ dolisigu nyɛla Naawuni ni ŋme n-ŋari so shɛli ni bana. Domin Duuma Naawuni na ti tamlana, o ŋme n-ŋari bɛ ʒi soya zaasa. Bɛ yɛlimaŋ tibo soya. Ni bɛ tawhiidi soya bɛ dolsigu din niŋ tom pam. Bɛ boligu, bɛ boligu zaŋ kana Naawuni soli zuɣu di gba niŋdila tom, ka di pa ni yɛtɔɣ shɛli kam zuɣu, domin bɛ niŋla jirimaŋkai ni yɛlimaŋli deebu ni yɛlimaŋli wumbu, domin bɛ niŋla yolimyolim ti paai tariga Naawuni mi daalikauli. Inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin, Ninvuɣ shɛba ban niŋ fiska, ban tum ka di be n-ti paai tariga, Naawuni na ti tamlana, la yahdi alqawma alfasiqin, O bi dolsiri ba. Ka bɛ shɛba mi beni al-i'raad, bɛ ŋmaligimi ka chɛ n-duma Naawuni dolsigu, ka zaɣisi n-duma Naawuni na ti tamlana wa yɛtɔɣa wumbu, ka Naawuni dolsi ba ni lala ŋɔ maa. Bɛ shɛba mi beni bɛ tamla Naawuni na ti tamlan yɛla, ka n-duma Naawuni gba tam bɛ yɛla, ka chɛ ka bɛ tam bɛ maŋ yɛla. Ka Naawuni ŋme ŋ-ŋari bɛ suhuri, ka liri bɛ nyabu ni bɛ nina, ka bɛ tiba ŋɔ ka di ŋmanila dalima ka bɛ nyɛligi niŋ li yi yɛli ba je. Ti suhiri Naawuni na ti tamlana ni o gu ti ni ŋɔ ni ŋ-ŋɔ maa zaasa. Naawuni taɣi nti ka gu ti ni ti hala ti nya ŋɔ ni ŋ-ŋɔ maa. Ka dolsi ti tam tawhiidi soli zuɣu. N Duuma Naawuni ni nam ti ni yɛtɔɣ shɛli zuɣu m-bala, At-tawhiidu awwalan law kaanuu ya'lamuun, Naawuni gaŋsibu ni jɛma dini n-nyɛ ti gɔgaliga, ti yɛlimuɣisirili ti di mi. Wama khalaqtu l-jinna wal-insa illa liya'budun. Naawuni ni o bi nam alizini n-nyɛ o, ninsali n-nyɛ o, illa liyuwahiduni bil-ibada, faashee ti kana ti gaŋsi o ni jɛma. Naawuni chɛli ti pahi tawhiidi niŋdi bɛ ni. Naawuni tuumba o ni lahi tim ba na ni yɛtɔɣ shɛli m-bala, bɛ zaɣ yino kam bɛ daa boonila niriba chani Naawuni gaŋsibu soli zuɣu. Naawuni yɛli Alkur'aani puuni, Walaqad ba'athnaa fi kulli umma. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلاله فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. N Duuma Naawuni yɛriya ni ti zaa wumma ni ti deemi dihitabili yɛtɔɣili ŋɔ dini nyɛ dini. Walaqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. Al'umma shɛba ban zaasa kana hal ti paagi Anabi Muhammadu daali'umma. Laqad ba'athnaa, achiika ni yɛlimaŋli, Man Naawuni timya bɛ ni m-pii tuumba n-tim ba ni bɛ chaŋ lala al'umma maa ni. Anabi Nuhu ni o niriba, Anabi Musa ni o niriba, Anabi Ibrahima ni o niriba, Anabi Salihu ni o niriba, Anabi Hudu ni o niriba, Laqad ba'athnaa fi kulli umma, al'umma kam ni. Faashee man Naawuni piila tumo timbu ni. Ka tumo maa timsim o meseji ni jɛndi nyɛ shɛli di ni nyɛ dini. An i'budu Allah. Bɛ jɛmmi Naawuni na ti tamlan kɔŋko, bɛ gaŋsim o ni jɛma, bɛ niŋmi doligu ni ŋuna. Bɛ yi niŋ lala ŋɔ maa ka niŋ wula? Wajtanibu Ka chɛ buɣa ttaaguut. jɛmbu. Wajtanibu ttaaguut. Ka niŋ katiŋ ka chɛ buɣa jɛmbu ni binshɛɣu kam bɛ ni yɛn piigi ka di lɛbi duuma tiba ka bɛ jɛm. Kullu ma ubida min duunillah, binshɛɣu kam daadam ni jɛmda ka di pa Naawuni buɣili m-bala, ninsali n-nyɛ o, malaiku n-nyɛ o, alizini n-nyɛ o, hal a yi zaŋ a pɛn ŋɔ ni a fooni ŋɔ n-zaŋ a yɛla dalinli a zaŋ li lɛbi buɣili, an i'budu Allaha wajtanibu ttaaguut. Ka yi bin jɛmda yɛla ni, lala ka al'umma kam daa kana nti boli o niriba chaŋ. Lala n-yɛn nyɛ li ka di kpalim biɛhigu ni ka ti mali chana. Naawuni yɛli luɣ shɛli polo, Walakad arsalna min qablika wama arsalna min qablika. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Naawuni yɛl o daanab Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, Wama arsalna min qablika. N bi tum tumo pɔi ni nyin Muhammadu, waato n tuumba maa zaasa ban kana pɔi ni nyini ka a gba ti kana ŋɔ maa, bɛ daa malila man Naawuni ni tim ba ni zilin shɛli, ni yɛtɔɣ shɛli, ni mɛsɛji shɛli, wu dini n-nyɛ dini. Illa nuhi ilayhi. Faashee man Naawuni daa timdi ba mi ka tiri ba wahayi n-siɣisiri yɛtɔɣa tiri ba na n-wuhiri ba bɛ chandi maa ni bɛ timsim maa din jɛndi nyɛ shɛli. Dini n-nyɛ dini. Annahu laa ilaha illa ana fa'budun. Yi chaŋ ban yɛli niriba annahu laa ilaha illa ana. Duuma kani ni yɛlimaŋli to jɛma shee man Naawuni kɔŋko bi yɛli niriba lala. Di zuɣu bɛ yɛ jɛm bɛ jɛmmila n kɔŋko. To di zuɣu di tuya ka a suhiri Naawuni ka o zaŋ a tam tawhiidi di soli zuɣu ni. Di zuɣu ka Naawuni nama, di zuɣu ka o tim tuumba na, di zuɣu ka o siɣisi litaafinima na, o kundunima, di zuɣu ka o siɣisi o litaafinim na. Di zuɣu ka o nam dunia, di zuɣu ka o nam laahira, di zuɣu ka o nam alizanda, di zuɣu ka o nam buɣim tauhiidi zuɣu. Di zuɣu sokam bom di shee. Di zuɣu ti ni karindi aaya shɛŋa ŋɔ, a ni nya ka tauhiidi yɛtɔɣa be di puuni din yihiri ti buɣ jɛmbo ni ni duumanim bom pahi Naawuni na ti tamlan zuɣu. Tin sa zani nimaani ka yɛn chaŋ aaya din paya. Lala aaya ŋɔ maa afa ni karinli ka ti zaŋ chaŋ. Bismillah. Wa in tad'uuhum ila al-hudaa laa yattabi'uukum sawaa'un 'alaykum ad'awtumuuhum am antum saamituun. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. To, hal wa yondoma Naawuni na ti tamlana wa na bi vuui. Alkur'aani na ku bela dolsigu ni. مدى القرآن في دعوة المشركين في هذه الآية إلى التدبر والتعقل القرآن نبفوي كبوني شرك نغنبا بوجبنبا ban bo nyintahi n pahi Naawuni na tan lan zuɣu jɛbina Naawuni na kuli daŋri ba la da'wa Naawuni na kuli booni ba mi Naawuni na kul yihiri ba la waazu ni bɛ kana n-ti bo kpahimbu bɛ biɛhigu puuni. N-zaŋ hankali shɛli n-duma Naawuni na ti tamlana o ni zaŋ li n-zaŋ woligi ba ka chɛ o binnamda, n-zaŋ tibigi ba o binnamda zuɣu la. Bɛ zaŋ li ku bukaata, bɛ zaŋ li tum tuma, bɛ kpahim ma n-nya Naawuni na ti tamlana o namtɛri. Kul inzuruu maadha fi samaawaati wal ardi, ŋmaligi maa nini zaŋ lihi saa zuɣu n-nya bole be zuɣusaa. A ni nya ka di ku doya lala pau, ŋun lee niŋ li maa, ŋun lee me li maa, ŋun lee pili li maa, daantaligi n-gbibi li, ŋun lee niŋ lala ŋɔ maa. At-ta'ammul wat-tafakkur, kpahimbu ni tɛha din yɛn bo imaani ti a. Naawuni ni yɛrigi tiŋgbani ŋɔ maa ka di doya shɛm ka tam di zuɣu chana n-kuri bukaatanima m-mɛri ya tamdi di zuɣu n-kɔri yihiri bindirigu na di puuni. Ŋun lee niŋ li maa? A yi zaŋ kawaan biɛlli chaŋ ti zaŋ n-kurigi tiŋgbani n-gbi tiŋgbani ka zaŋ li niŋ ka di beni hali nti poogi nti lɛbi bindirigu biɛlli zaɣ yini ka di ti yihi kawaan biɛlima na, ŋun lee niŋ li mi maa? Di zuɣu dama Naawuni booni ti ni ti kana ti niŋ at-ta'ammul, n-nya kpahimbu baŋ Naawuni na ti tamlana na karili m-bala. O nyɛla gɔni Duuma, o shiri kɔŋko n-shiri tu ni ninsala a zaŋ jɛma zaŋ jɛm. Di bi tu ni a nya a binnamdili kpee ŋun yɛn nyɛla kuɣili, o bi damda, ŋun yɛn nyɛla dɔɣu, o bi damda, ŋun yɛn nyɛla tandaɣili, o bi damda. Ni a zaŋ o lɛbi Duuma jɛm, ayi, wattafakkur watta'aqqul, ka zaŋ a hankali zaŋ tum tuma din ka Naawuni na ti tamlana o yɛn yɛli ti aaya ŋɔ nim ŋɔ puuni ka di kɔŋko ni ŋun Naawuni na ti tamlana o ni lahi chɛ ka Dagbaŋ aaya ŋɔ puuni Bayan ajiz al-asnam, kaman buɣa maa ni duumanim maa ti ni pii shɛba n-zaŋ ba ni nyintahili ni Naawuni na ti tamlani ŋɔ maa bi chɔɣinya. Naawuni ni wuhi bɛ chɔɣinsi. Naawuni ni wuhi bɛ gbarigimsim. Naawuni ni wuhi bɛ yiko kalinsi. O ni lahi wuhi ti aaya ŋɔ puuni. Di puuni o ni lahi wuhi ti, Bayanu fadli aabidihim, yinim ban jɛmdi ba ŋɔ maa, yi pali daadamanim gari ba, yi gari ba bukɔbiga, yi ni naɣ chɔɣim yi maŋa nti zaŋ kuɣili lɛbi Duuma jɛmda, yi ni chɔɣim yi maŋa N-ti zaŋ tandaɣili lɛbi Duuma diɛmda yi chɔɣin yi maŋa, yi ni gari ba. Di di bi tu ni yi zaŋ ba lɛbi duumanima kaman Naawuni na ti tam lan beni. Di zuɣu ka Naawuni yɛli lala aaya ŋɔ maa puuni. Inna alladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum. Inna alladhina tad'una min duni Allahi, yinima. Dihiya tabili ka baŋya ni yi booni yi ni jɛmdi shɛba la, tad'uun ay ta'buduun, yi ni jɛmdi binjɛmda shɛŋa la, ka booni ka booni ba yi bukaata maligu ni, ka booni ba ni bɛ gun ya ka taɣi yɛlibiɛri la, ka di pa Naawuni na ti tamlan ka yi jɛmda, ka di pa Naawuni na ti tamlan ka yi boona, ka di pa Naawuni na ti tamlan ka yi zaŋdi yi bukaatanim maa ti kpara zaŋ chaŋ di maligu polo. Lala binjɛmdi maa zaasa ibaadun amthaalukum, bɛ kul nyɛla yi daadam taba bee bɛ nyɛla yi binnamdi taba? Binnamba bi ka ŋa maa gba. Ibaadun amthaalukum, daba n-nyɛ ba ka a gba ni je dabili maa, ka ŋun ni je ŋɔ dab kpee. Makhluquun, binnamda n-nyɛ ba kaman bɛ ni nam a shɛm maa, ka wula ka a yɛn chɛ ŋun namdi ka chaŋ ti dolila bɛ ni nam so? Di zuɣu fasaranim kana ti zani kpɛŋ ŋɔ ni, Ayi lazina ta'buduuna min duunillah, ni di gbunni ni di maana, yi ni jɛmdi shɛba ka di pa ni Naawuni na ti tamlan la, wa tusammunahum aaliha, ka booni ba ni Naawuna m-bala maa, duumanim m-bala maa, yi wuna m-bala maa, lala ka ti booni ba, ti Naawuna m-bala, ti duumanim m-bala. Lala ka yi booni ba, wa tusammunahum aliha wa tunadunahum, ka mali yi kuŋ n-ŋmɛri ba, lidaf'i durri ankum, ni bɛ sheena bɛ yiɣisi n-taɣi chuuta ka chɛn ya, aw jalbu nafa, bee bɛ yina bee bɛ yiɣisi n-deei kom nyu n-niŋ n-ŋɔ ka vo alkhairi tin ya na, di ti miigi. Lala ka shɛb jɛma kanna yi si deei kom nyu ka niŋ n-ŋɔ ti ti, yi ti deei kom nyu ka taɣi ti ka chɛ ni ŋ-ŋɔ, ka vuugi ŋ-ŋɔ ka chɛ ti. Wa tunaaduunahum lidaf'i durri ankum aw jalbi nafa lakum, ka yi booni ba ŋmɛri kuŋ tiri ba ni bɛ yiɣisi na n-ti taɣi ya ka chɛ din be, bee bɛ yiɣisi n-ti vo din nyɛ alkhairi tin ya na, N Duuma Naawuni, ni bɛ zaa maa ibaadun amthaalukum, bɛ kul nyɛla binnamda kaman yi gba ni nyɛ binnamda shɛm. Bɛ nyɛla daba kaman yi gba ni nyɛ daba shɛm. Ay mumaathilatun lakum, bɛ kul, yi mini ba zaasa kul nyɛla yim. Makhluukatun, binnamda n-nyɛ ba. Mamluukatun lillah, Naawuni n-su ba. Musakharatun mudhallalatun liqudratihi, Naawuni m-baligi ba yaa, n-chɔɣim ba yaa ni o nam yiko. Naawuni niŋ ba shɛm maa. Fakayfa tunaadunahum wa kayfa ta'budunahum, ka bɔzuɣu ka yi yɛn jɛmdi ba? Bɔzuɣu ka yi yɛn booni ba? Bɛ ni naɣ nyɛ shɛli, hiya hijaaratun, kuɣa n-nyɛ ba, wa khashabun, dari n-nyɛ ba. Balil insaanu akmalu minhum, chɛli gba nyin ninsala a paliya daadam gari ba, a mali jilima gari ba, a mali timsim gari ba. Lala n-nyɛ li ka n Duuma Naawuni tibigi Adam bia. Naawuni binnamda ni binshɛɣu kam lahi tibigi ti paagi Adam bia. N Duuma Naawuni ni daa niŋ ti yab Adam ŋɔ daa yɛlila malaikunima ni bɛ cham ti lu o sizuura din nyɛ jilima dini, din nyɛ tibigimsim dini. Naawuni daa tibigila Adam bia ka alizinnima ka malaikunima. Naawuni tibigi ti pam ka dihi li tabili Alkur'aani puuni. Walaqad karramna bani Aadama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. A jilima maa ni yi luɣ shɛli polo m-bala ŋɔ maana. Naawuni ni di nyɛla yɛlimaŋli ni dihi tabili ka o yɛn ti ti lahibali. Lahibali maa dini n-nyɛ dini, Karramna bani Adam, Man Naawuni na ti tamlana n-tibigi Adam bia. Adam mini o zuriya zaasa, Man Naawuni n-tibigi ba n-ti ba jilima n-kpuɣi ba gari Man Naawuni binnamda zuɣu. Ka di kɔŋko. Wahamalnahum fil barri wal bahr. Ni tibigi ba tibigirili shɛli ŋɔ maa, bil ilmi, baŋsim, ninsal mali baŋsim pam, nahu ku tooi mali cheche, loori, aleepile, di zuɣu ninsalinim tibigimsim maa puuni Naawuni ti ba la hankali din ka ti zaŋ gari biŋkɔbiri ŋɔ zaa, amaa ka ni yaa. Ti ni ʒiya ŋɔ ka wɔɣibil kpɛna ti ʒii ŋɔ ni na, laa kaddar Allah, ʒii ŋɔ ku lahi tooi ʒiya din ʒiya shɛm ŋɔ, din wurim. Amaa ninsal garo ka yaa polo ka ti gari ba, ti gari ba la hankali la. A yɛn zaŋ hankali maa ku bukaata shɛli, biŋkɔbigu kali, tia kali, zoli kali, Mɔɣ kara ŋɔ kali ka ban yɛn nyɛ a binjɛmda haŋkali maa. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni na ti tamlana o yɛn bɔhi haŋkali lan kam biɛɣu ni zaadali, manaatu taklif, domin o mali haŋkali nimaani. ka Naawuni fukumsinim yɛn chaŋ ti jɛndi. Ŋun ka hankali hal o nyɛ daadam, Rufi'a al-qalamu an thalathin aw an thalatha. Anabi niŋdoma Naawuni kpuɣi alikalimi ka chɛ niriba ata beni, bɛ ka taali. Naawuni bi kpuɣiri bɛ taali bee tum taali din nyɛ Naawuni ni mɔŋ ba shɛli, ka di ka binshɛɣu pahi la hankali ka ba. Ani sabiy hatta yahtalim, bia ŋun na bi saɣi daadam, ŋun na bi bi doo, ŋun na bi bi paɣa, ka o tum taali, n Duuma Naawuni na ti tamda na bɛ bi sabiri o taali, hankali maa na kani. Wa anil majnuun, ni yinya o tum taali, bɛ bi kpuɣiri o taali domin hankali maa kani hali ka o hankali ti labina. Wa anil naim, ni gogbihira. Nir yi gbihir o ka tumdi tuun shɛŋa a gom puuni ka a di so nyɛvili, a gom puuni ka a zu, a gom puuni ka a niŋ zina, a gom puuni ka a ŋari so bee ka a fa so, hal ka a ti yiɣisi gom maa ni a ka taali, domin hankali maa kani. Nir yi gbihira, o bi mi o maŋ ni lahi be luɣ shɛli polo yaha. To di zuɣu n Duuma Naawuni na ti tam lan tibigi daadam ni hankali. Hankali maa ku chɛ ka o zaŋ li n-zaŋ jɛm kuɣili. Hankali maa ku chɛ ka o zaŋ li n-zaŋ jɛm tandaɣili. Hankali maa ku chɛ ka o zaŋ li m-me bini n-zaŋ zali ka jɛmdi li, ka mali o bukaata kpari li, ka suhiri li, ka zɔri li. O common sense la, ban yɛli ni bɛ nyɛla common sense bimbɔnim la, zaŋya hankali maa zaŋ tum tuma nimaani. Di be daadam tibigimsim maa puuni, al-ilm baŋsim, dini ka ti zaŋ gali binkɔbiri ŋɔ zaasa ka yaa a paagi yɔnahi yaa, gbuɣinli yaa, wɔbigu yaa, ti bi paai ba yahi. Amaa ti mali hankali maa, ti mi ti ni yɛn niŋ shɛm gba n-gbahi ba. N ku gbaai gbuɣinli n-niŋ keeji ni, n-gbaagi wɔbigu n-zaŋ o ti niŋ zuu ni. Baŋsim shɛli Naawuni ni ti ti, ni hankali shɛli o ni ti ti maa, dini ka ti mali n-yuusiri ba, n-gbahiri ba, n-ŋubiri ba, n-kɔrigiri ba. Baŋsim maa. Baŋsim maa dini yɛn chɛ ka ti tooi mali loori, m-mali aleepile, m-mali moto, m-me ya beni ka saa kanna ka ti zo n-kpɛri ni ka di ku bu ti, amaa biŋkɔbiri maa ban zaasa saa na m-baarila bɛ zuɣu ni. Baŋsim maa di bi saɣi ni a zaŋ li zaŋ jɛm binshɛɣu din pa na so ŋun taali maa. Daadam tibigimsim puuni an-nutq, yɛligu, Naawuni ni ti ti zinli ni noli ka ti yɛri maa. Ma biŋkɔbiri maa shɛba noli o yaali adiini ŋɔ ku lahi beni. Amaa Naawuni bi zaŋ yɛligu niŋ di ni. Di zuɣu ti ni yɛri maa jilima n-nyɛ li zaŋ ti nyin Adam bia di tu ka a tibigi a maŋa ka jɛm Naawuni ko ka zaŋ o kɔŋko ka ŋuni n-nyɛ a. Di bi tu ni a bo duuma pah o zuɣu n-jɛmda. Lakad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Ka kpuɣi ban Adam bihi maa ni bɛ baŋsim ni bɛ hankali, ka bɛ ni tooi be duli n-liivira, ka bɛ ni tooi be kom ni n-chana n-kpe kom ni ka yi duli m-be duli ni ka kpe kom ni. Dama ti mali hankali shɛli din ni tooi mali sitima ni ŋarima, ka a nya li ka di ʒeya kaman Jabal Uhud la, yili titali ka a niŋ ka di kpe kom ni nti pa kom maa zuɣu n-ni tooi yi Ghana n-chaŋ hali ni America, wa hamalnahum fil barri wal bahr. Ka aleepile ni tooi n-va tiŋgbani ni n-yiɣi m-be zuɣusaa nti pam sagbaŋ maa zuɣu n-chaŋ hali ni o ni bɔri ni o ti shee shɛli. Hankali shɛli Naawuni ni zaŋ ti a, ni jilin shɛli n Duuma Naawuni ni ti zaŋ ti a m-bala. Ka ti ti tooni ti yɛli ti wula? Warazaqnahum min at-tayyibat. Ni o ni ti a jilin shɛli maa puuni, razaqnahum min at-tayyibat, ni ka larigi ya ni bindir suma suma, bindir nyaɣisa, ma ladha wa tab, din yɛn nyaɣisa ka malisa ka nyɛ zaɣ suma suma. Binwola puuni, bimbiɛlima puuni, Naawuni na ti tamlana ni o tibigi ti ni lala ŋɔ maa ka ti diri nyaɣisim, ka ti bindira Masha Allah, ka nyin gba yi nya li, dini ka ti zaŋ gari biŋkɔbiri, di zooya pam ka bɛ bindira bela boola ni, di zooya ka bɛ bindira nyɛla ti ni ni di ka chɛ shɛli ka kpaai bahi. Di zooya pam ka bɛ shɛba beni gba ti yɛn ti ba bindira ti ŋmaarimi sɔŋdi ba tiŋa n-kpaai li bahi ba tiŋa. Naawuni ti ninsal jilima pam, ti maŋmaŋ jilima, ka jɛm Naawuni ni ti tam lan kɔŋko, ka di kɔŋko. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Naawuni ni ŋun nam n-tum shɛm maa, Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna, ka kpuɣi nyin Adam bia, nyin ninsala, n-kpuɣ a, n-duh a, n-ti a jilima, n-gari man Naawuni na ti tamlana mini namda maa pam, nyin ninsala nyini n-gari ba. Zom Naawuni zuɣu ka a ti zaŋ li m-pii kuɣili jɛmda, n-zaŋ tandaɣili jɛmda, n-zaŋ kɔbili jɛmda, n-zaŋ tia ka a kpe n-kpe o n-jɛmda, ka di paag a ka a chaŋla o sani, ka a bɔrila bia ka chaŋla o sani. Ka a bɔrila nam bee paɣa ka chaŋla o sani, ka a bɔrila saa ka chaŋla o sani. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tibigimsim balibu kam ni jilima kam ka man Naawuni zaŋ ti ba, ka bɛ dum ba man Naawuni ni nam binshɛŋa maa zaasa. A ku ti Naawuni jilima. A ku ti a maŋ jilima ni Naawuni na ti tam la ni niŋ a shɛm maa. Di zuɣu ka n doma Naawuni na ti tam la n-yɛli kpɛŋŋɔ ni lala binnamda maa, Ibaadun amthaalukum, bɛ kul nyɛla binnamda kaman yi gba ni nyɛ binnamda shɛm, ka nyɛ Naawuni na ti tam la n-sulinsi kaman yi gba ni nyɛ Naawuni sulinsi shɛm ŋɔ, ka nyɛ Naawuni daba kaman yi gba ni nyɛ Naawuni na ti tam la n-daba shɛm ŋɔ. Ka wula ka yi yɛn pii ba ka bɛ nyɛ duumanim zaŋ tin ya? Wula ka yi yɛn zaŋdi yi bukaatanim chaŋ ti kpari ba? Chɛli gba ka bɛ kari yiko, bɛ kari tuɣisim. Balil insaanu, balil insaanu akmalu minha. Chɛli gba ninsal pali gari ba, a pali biɛhigu gari ba. A nyɛla Naawuni ni tibigi so ka a pali gari ba. Bɔ ka ninsal zaŋ pali? Bɔ ka ninsal mali zaŋ mali jilima? Li'annahu yasma, a wumdimi, wa yubsiru, ka nyara, ka lihira, wa yantiku, ka yɛra, wa yabtishu, ka zaŋ a nuhi ni tooi kpuɣi n-ni tooi gbaai, wa tilka al-asnam la taf'alu shay'an min dhalik, buɣa maa ban zaa, duumanim maa ban zaa a ni tumdi tuun shɛli bɛ ku tooi tum li. Bɛ bi nyara, bɛ ka nina, bɛ bi yɛra, bɛ ka noli, bɛ bi gbaara, bɛ bi kpuɣira, bɛ bi shihira, bɛ ka nuhi. Bɛ bi chana, bɛ ka naba, ka wula ka bɛ yɛn lɛbi duumanim tin ya? Fasara baŋdi shɛba ni yɛli shɛm m-bala, ka shɛba kana ni bɛ ti ti li fasara, Allazina ta'buduuna min gayri llah, Yin jɛmdi binyɛr shɛba ka di pa Naawuni na ti tanlan la, Lala binjɛmda ŋɔ maa, mamlukuuna li rabbihim, hum mamlukuuna li rabbihim, bɛ nyɛla Naawuni na ti tamlaŋ sulinsi n-nyɛ ba, o su ba. Wa antum mamlukuuna li rabbikum, ka yi gba nyɛ yi Duuma Naawuni na ti tamlana wa sulinsi ka o sun ya. Laa farka baynakum wa baynahum. Waligimsim ka yi mini ba sunsuni, yi zaa la same same. Naawuni daba, bɛ ni nyɛ Naawuni daba shɛm lala n-nyɛ ya, Naawuni daba n-nyɛ ya. Naawuni sulinsi, bɛ ni nyɛ Naawuni sulinsi shɛm, Naawuni sulinsi n-nyɛ yi gba. Naawuni binnamda, bɛ ni nyɛ Naawuni binnamda shɛm lala n-nyɛ yi gba, Naawuni binnamda n-nyɛ ya. Naawuni na ti tamla ni baligi ba shɛm lala ka o baligi yi gba. Naawuni na ti tamla ni chɔɣim ba shɛm lala ka o chɔɣim yi gba. Laa farka baynakum wa baynahum, waligimsi ka yi mini ba sunsuni. Mamlukuuna lillah, bɛ nyɛla Naawuni ni su shɛba, Naawuni daba n-nyɛ ba ka yi gba nyɛ Naawuni ni su shɛba ka nyɛ Naawuni daba. Din na waligiya ni bana, hum hijaratun wa khashabun, bɛ nyɛla kuɣa, bɛ muna n-nyɛ ba, bɛ bi damda. Ka bɛ shɛba beni bɛ nyɛla dari n-nyɛ ba, tihi n-nyɛ ba. Din woligi yi mini ba m-bala, Fa antum ta'buduuna maa antum ashrafu minhu, di zuɣu yinima yi jɛmdila binyɛr shɛŋa yini ni mali jilima gari ba, yi tibigiya gari ba. To di zuɣu n doma Naawuni na ti tam lan chɔɣindi ba mi ka galindi tinim ban jɛmdi lala buɣa ŋɔ maa, lala duumanim ŋɔ maa, Inna allazina tad'uuna min duuni llah ibaadun amthaalukum, yi ni jɛmdi ninvuɣ shɛba ni binshɛŋa ŋɔ maa ka di pa Naawuni na ti tam lana, ka yi zaŋdi yi bukaatanim kpari ba, ka yi zaŋdi yi bukaata shɛŋa din bɔri maligu mali kpari ba. Ka yi zaŋdi yi yɛlimuɣisira m-mali kpariba, Ibaadun amthaalukum, yi dab taba m-bala maa, yi binnamdi taba m-bala ŋɔ maa. Ka baŋdiba maa kana ni bɛ ti zani nti fasara ibaadun amthaalukum. Tafsiiri baŋdi so yɛliya, Ay abidun, Naawuni bɔri ni o yɛli a ni bɛ nyɛla daba ka a gba nyɛ dabili. Mamlukatun, Naawuni su ba mi ka su a gba. Makhlukatun, Naawuni nam ba mi ka nam a gba. Mithlu abidiha, bɛ ku ŋmanila yinim ban jɛmdi ba ŋɔ maa, yi mini ba zaasa the same. Waligimsim shɛli kani ka bɛ tibigi gari ya, ka yi yɛn zɔri ba, ka yi yɛn jɛmdi ba, ka yi yɛn zaŋ yi bukaatanim chaŋ ti jɛli ba di maligu bee di gubu, yi mini ba zaasa nyɛla zaɣ yini, same same. Tafsiir baŋdi so ŋun kana ti yɛli, Ibaadun amthaalukum, bɛ kul nyɛla daba ni binnamda ka yi m-bɔŋɔ. Ay amthaalukum fi taskhiri wal ajzi wad da'f, bɛ kul nyɛla yi mini ba zaasa zaŋ chaŋ gbarigimsim polo, zaɣ gbarima n-nyɛ yi zaasa. Lala ka n Duuma Naawuni yɛli ninsala, Wa khuliqa al-insaanu da'iifa, ni ŋun Naawuni nam ninsal la ni zaɣ gbariŋ, bingbarima n-nyɛ ti. A yɛn baŋ ni ninsal chuɣu n-nya o ka shɛli noli ni. Chɛ ka malaria gbaag o duunga. So mi n-ku doya kuuna ka di ku nyɛ a duunga ŋun dib o ka o beni niŋdi shɛm maa. So beni zooi zooi n-kul tum o barina shɛm maa. So beni wɔɣibili ŋ-ŋɔ n-kul shih o, Naawuni gum ti, Naawuni taɣim ti. Da'if. So beni a yɛn baŋ ni ninsal nyɛla da'if, gom yi gbaag o, o kul nyɛla o noli haa. Ka gom maa ʒir o n-ŋmɛr o luhira. O mini o yaa maa zaasa ni o liɣiri maa zaa ni o nam maa zaa ni naa baani ni o na dɔnimi. Khuliqa al-insanu da'ifa, Biŋgbarima n-nyɛ ti, bɛ gba zaa nyɛla biŋgbarima. Di zuɣu ibadun amthalukum, yi mini ba nyɛla same same fi da'f, gbarigimsim puuni, fi taskhir, Naawuni ni baligi ya shɛm lala ka o baligi bɛ gba, fi al-ajiz, Chɔɣinsi shee lala n-nyɛ ba, bɛ gba chɔɣimmi, yi mini ba zaa yi chɔɣimmi. Chɛli gba ninsal naai n-kpaŋ o maŋa n-tibigi o maŋ biɛla, dama ti maani aleepilenima, ka maani chechenima, ka maani loori ni motonima, ka mi ti ni yɛn niŋ shɛm n-gu ti maŋ ka chɛ wuntaŋ yaɣiyaɣi, ka mɛri ya n-ni tooi n-niŋ suɣili beni, n mi ti ni tooi niŋ shɛm n-gbahi ba kuna yiŋa nti ŋub ba nti di ba. Daadam ku bahi tibigi ni bana. Di zuɣu ibaadun amthaalukum fi dɔɣif gbarigimsim ni yi mini ba yim. Ibaadun amthaalukum fi l-ajiz chɔɣinsi ni yi mini ba yim. Ibaadun amthaalukum fi taskhiri Naawuni ni baligi ya shɛm lala ka o baligi bɛ gba. Fasara maa lan yɛliya, wa ajzuhum azharu min ajzikum, amaa bɛ gbarigimsim ni bɛ chɔɣinsi di yi polo ni nima, dama yi soba yi ni tooi gbahi ba na n-niŋ mihi niŋ ba, yuliya nahi ni kuli be shɛm ŋɔ, ka ti niŋ mihi niŋ o nyiŋgoli ni bee o gbaya ni n-vɔr o chana, yuliya wɔhu ni be shɛm ŋɔ. O shiri ku taagi kpɛna kpɛŋŋo. So ni tooi lahi ʒi m-bahi o maŋa. Zuɣu titali lan yi daa kpɛna kpɛŋŋo, so ni tooi lahi be jiŋli ŋɔ ni. Bɛ gariti yahi ka ti mi gari ba hankali, ka mi ti ni yɛn niŋ shɛm gbahi ba. Di zuɣu ibaadun amthaalukum. Ibaadun amthaalukum fasara so ŋun ni kana Al-Hasan tafsiiri baŋdi n-nyɛ o, Ayil asnaamu makhluukatun amthaalukum, Naawuni bɔrimi ni o yɛliya ni yi buɣa la, yi duumanim la, yi ni pii shɛba m-pahi Naawuni zuɣu jɛmdi la, bee n-jɛmdi bɛ ko ka chɛ Naawuni na ti tamlan la, Yi mini ba zaasa nyɛla bɛn namda ti Naawuni na ti tamlana. Ibaadun amthaalukum, fasara shɛba ban kana ti yɛli ni al-muraadu bihi al-malaika, Malaikunim ka Naawuni niŋdi nufi kpɛŋ ŋɔ ni, ni domini zuriya shɛba bɛn laribunim ni. Kaanuu ya'buduuna al-malaa'ika, ban daa jɛmdila malaikunima, bɛ daa bi jɛmdi kuɣa ni tihi ni binnɛma ni tandaɣa, malaikunim daa nyɛ ban duumanima, ka bɛ booni ba Banaatullah, Naawuni bipuɣinsi m-bala, di zuɣu bani ka bɛ daa jɛmda. Kandoma Naawuni na ti tamlana fa'alamahum Allahu ta'ala annahum ibadun amthaluhum la aliha, Malaikunim maa yaa yi bi namdi taba m-bala. Malaika bi yi o ko ka chɛ nyin ninsala, Naawuni namdi o gba kaman o ni nam nyin ninsal shɛm. Di zuɣu bi saɣi ni a zaŋ a binnamdili kpee n-lɛbi Duuma jɛmda, ka Naawuni yɛli Bani Khuzaa'a, Lala zuriya ŋɔ maa, yi daadam tab, yi binnamdi tab m-bala, ka duumanim n-nyɛ ba, ka wuna n-nyɛ ba, bɛ ka shɛli noli ni, bɛ ku tooi bo anfaani tin ya, bɛ mi ku tooi taɣi ya ka chɛ chuuta, ibaadun amthaalukum, yi mini ba zaasa nyɛla same same, zaɣ yindi. Lala aaya ŋɔ di yaɣili ka ti na be ŋɔ maa, di zuɣu yaɣili maa ka ti yɛn kpuɣi chaŋ. Naawuni ni yɛli lala yɛtɔɣili ŋɔ maa ka tauhiidi baŋdiba kana n-ti bɔhi bɔhigu. Bɔzuɣu ka n Duuma Naawuni na ti tamlana ka o boli buɣa ni bɛ gba nyɛla Naawuni daba, ninsalinim n-nyɛ ba? Wula ka bɛ yɛn lɛbi daba ka pa ninsalinima? Lima summiyatil awthan ibadan, ka baŋdiba kana ti ti jawaabi, li'annaha, domin ŋun buɣili maa, a Duuma maa, ŋun nyɛ kuɣili maa, ŋun nyɛ dɔɣu maa, ŋun nyɛ tandaɣili maa, ŋun nyɛ tia maa, baniya, bɛ nyɛla musakharatun mamlukatun musakhara, Naawuni n-su bɛ gba. Naawuni n-yihi ba na, di zuɣu Naawuni daba n-nyɛ ba. Ka o baligi ba ka bɛ be biɛhigu puuni, di zuɣu ka n doma Naawuni yuusi ba m-boli ba ni bɛ gba nyɛla Naawuni daba domin bɛ nyɛla o binnamda. Di saha n-nyɛ so bɔhiya ni ka daa bɛ shiri nyɛla Naawuni daba ni yɛlimaŋli ka bɛ chihi nimaani, Laysu ibaadan lillah, ka Naawuni daba ni yɛlimaŋli n-nyɛ ba, bɔzuɣu? Li'annaha qad tamma insha'uha min qibali al-insan, bɛ nama bɛ yila ninsal ninsal maligu ni, ninsal nuu ni, ninsal n-niŋ o, ninsal m-me o, kamani ti zaŋdi yaɣiri, bɛ ni zaŋdi yaɣiri niŋdi ŋɔ, a ni nya duɣubili din lɛbi a duuma maa, amaa shɛba n-niŋ ŋɔri yaɣiri niŋ li ka di ti lɛbi duuma taa maa, ninsal niŋsim puuni shɛli m-bala. Di zuɣu bɛ dii pala Naawuni daba n-jɛndi nyɛ ba. Amaa ti daalifa karili beni, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ka o yɛli ba kpɛŋŋɔ ni, ni bɛ ni tooi boli Naawuni dabili bɛ yi ti boli li, di gbaarila Naawuni binnamdili kam. Fan ŋɔ Naawuni dabili m-bala. Watch ŋɔ Naawuni dabili m-bala. Domin Naawuni yihi ba na. Naawuni binnamda puuni shɛli m-bala. Di zuɣu Ibn Taymiyyah ŋun yɛliya ni, Kad yutlaqu lafzu al-abdu ala al-makhluqati kulliha, Naawuni binnamda zaa bɛ ni tooi zaŋ li boli Naawuni daba. Ka bɛ labina ti bɔhi bɔhigu, Ka di buɣa maa, ti duumanim ŋɔ maa, Hal sayub'athun, ka di Chiyaama dali bɛ gba zaa bi yɛn n yiɣisi ba mi, ka ti mini ba zaa chaŋ Chiyaama Naawuni tooni. Wa yuhasabuun, ka Naawuni vihi ba, ka Naawuni niŋ ba hisaabi. Ti buɣa maa bi san zani Naawuni tooni, ti buɣa maa bi mali hisaabi, bi mali vihigu. Ti buɣa maa bi ni kpe alizanda, bi ni kpe buɣim ni. Iin, bɛ yɛn ti yiɣisila ti mini ba zaa biɛɣu ni zaadali. Ku jɛm maa buɣili maa, a mini o ni zani Naawuni tooni, a san buɣi o kana maa buɣiri o mi, o san buɣi o kana Naawuni na ti tam lan tooni. Ka Naawuni ti niŋ ya fukumsi, ka Naawuni ti niŋ ya vihigu, ka Naawuni na ti tam lan ti bɔhi lala buɣa maa binshɛɣukam ti ni niŋda bɔhigu be di zuɣu biɛɣu ni zaadali. Zondoma Naawuni na ti tam lana wa yɛli di yɛtɔɣa pam Alkur'aani ni, Bɛ ni sa yɛn yiɣisi buɣa maa shɛm, m-bɔhi buɣa maa shɛm, n-niŋ ba hisaabi shɛm, n-zaŋ ba niŋ buɣim ni shɛm, di zaa be Alkur'aani ni. Di aaya shɛli beni ka ma Naawuni na ti tam la n-yɛra, Wa yawma nahshuruhum jamii'a. Wa yawma nahshuruhum jamii'an thumma naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shuraka'ukum فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. Wuhimiya yɛtɔɣa kpɛŋŋɔ ni, N Duuma Naawuni yɛl o daanab Muhammadu ni o teemi dabisili ŋɔ, Chiyaama dali, Wa yawma nahshuruhum jamii'a. Chiyaama n-sa yiɣisi man Naawuni na ti tamlana ni chɛ ka bɛ neegi yi zaasa naŋgban yiŋ chisimam n-laɣim ya chiyaama dundɔŋ gɔrigu maa ni. Yi ni ninsalinima ni duumanima ni buɣa maa zaasa yi zani man tooni, man Naawuni tooni biɛɣu ni zaadali. Wa yawma nahshuruhum jamii'a, so n-sa bi yɛn guui biɛɣu ni ti zaa ni zani Naawuni tooni biɛɣu ni zaadali. Chiyaama dundɔŋ gɔrigu maa ni, ti sa zani ka di chaŋ wula? Thumma naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shurakaukum. Ti zani naagi ka n Duuma Naawuni na ti tamna na ka o yɛn wuhi nam. Thumma naqulu lilladhina ashraku, Kaman Naawuni ŋmaligi yɛli ninvuɣ shɛba ban daa niŋ shiriku la, ban daa jɛm buɣa la, ban daa mali duumanim pahi man Naawuni na ti tam lan zuɣu la, ka ŋmaligi yɛli ba, Wula ka n yɛn yɛli ba? Makanakum. Makanakum antum wa shurakaukum. Yinim mushrikuuna nim maa, buɣujɛmdiba, makanakum, yi zaashee ʒɛnya nimaani, sori ŋmaligi, sori yaagi o napɔŋ, wa shurakaukum, ni yi buɣa maa, yi mini ba zaa ʒe nimaani. A sa ʒi a buɣili maa kana. O sa ʒi o buɣili maa kana. Makanakum antum wa shurakaukum, yi mini yi buɣa maa, yi duumanim maa ʒenya nimaani. Shɛba sa m-bɔri ni bɛ ŋmaligi n-chaŋ ka Naawuni yɛli ba, Wakifuhum innahum احشروا mas'ulun. الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. Nimmoo dalim bɔŋɔ maa kandoma Naawuni na ti tam lan yɛri ŋɔ maa. Aya maa yɛli ti ma wula? Uḥshuru alladhina zalamu. Laɣim ya ban zaa sa daa di zualinsi niŋ shiriku la, bom ya bɛ shee, laɣisim ya ba luɣ yiŋ, ka di niŋ wula? Wa azwajahum. Ni bɛ ni daa zaŋ shɛba pahi bɛ maŋ zuɣu jɛmdi maa, bɛ duumanim maa, bɛ wunanim maa, laɣisim ya bɛ zaa sa na. Wama kanu ya'buduna min dunillah. Bɛ tatabtinima ni bɛ ni daa jɛmdi binshɛŋa pahi ka di pa ni Naawuni la, bɛ zaasa laɣisim ya na man Naawuni tooni. Wama ya'buduna min dunillah. Ni bɛ ni daa dom jɛmdi binyɛr shɛŋa ka di pa ni Naawuni la, laɣisim ya bɛ zaasa na. Fahduhum ila siratil jahim. Yi laɣisi ba naai, yin daai ya bɛ zaasa ti niŋ jahannama buɣim ni. Subhanallah, ka bɛ yɛri so ka o taari dablim, daai ba ti niŋ jahannama buɣim ni. Fukumsi na kani ka pun kpɛhiri shɛba ganyina ni. Zuɣu dindali maa n doma Naawuni na ti tam lana aya ŋɔ zuɣu ni insha Allah biɛɣuni ka ti sa yɛltɔɣili domin yɛltɔɣa be di puuni pam ti bi zani di ni ka ti yi lala binyahari ŋɔ maa yɛla ni wallahi ti saŋ n jɛm Naawuni ka chaŋ ti n ʒɛya ni nuzaŋa. Uhshuru alladhina zalamu makanakum antum wa shurakaukum, Yi mini yi buɣa ni yi duumanim maa zaasa zaniya luɣ yindi. Waligimiya yi maŋa hal di zuɣu kandoma Naawuni na ti tam lan yɛli kpɛŋŋɔ maa, Fazayyalna baynahum, kaman Naawuni bo woligibu bɛ sunsuni. Waligiya yi maŋa ka chɛ mu'minnima. Ka chɛ tawhiidinima, ti yɛn zaŋ aaya maa chaŋ bɛ ti ti alaamanim ni ti ni kpe bɛ saha maa puuni. To di zuɣu lala aayanim ŋɔ zuɣu ni di tatabti galisiya pam, ka ti be fawɔɣa ni ni ti mini ti duumanim ŋɔ ka bɔri din damli li. Dunia maa nyɛla dabaala, dabisa ala n-nyɛ li. Ka a yɛn ʒini di puuni, Walal-aakhiratu khayrun wa abqa, ka Chiyaama n-nyɛ din yɛn kpalim kpaliŋkpaa shee m-bala ŋɔ maa. To di zuɣu ti niŋ ya careful ni jɛma ka di pa Naawuni ni nintahili bo m-pahi Naawuni zuɣu zaɣ biɛɣu m-bala, zuɣu biɛɣu m-bala. Din ti daadam yɛlli ka zaŋ o pahi zuɣubiɛrinim ni biɛɣu ni zaadali, Naawuni zaŋ ti pahi tawhiidinim ni, ban gaɣisiri ŋun Naawuni ni ti tamlan kɔŋko ti ni sarigi shɛli ti daadiini, ti jɛma ni, Naawuni mali niŋ ti. Ti mi ni tum shɛli niŋ dɛde n-doma Naawuni zaŋ tibigi miizaani ti ti. Ŋun kam mali o yɛli muɣisirili Naawuni na ti tamlana ti suhir o, o mali li ti o ka yihi o muɣisigu maa ni. Gogaligi n-nyɛ li n-doma Naawuni tim o gom. Bukaata n-nyɛ li Naawuni mali li ti o. Liɣiri ka o yi bɔra n-doma Naawuni ti suhir o, o baligim di nyamma soli ti ti. Daabihi Naawuni larigim ba. din gbuni shɛba Naawuni gbunigi n-daa maa ti ba. Dɔriti n Duuma Naawuni, ti suhir o, o yihim ti la polo. Naawuni tibimi barinim maa ban dola duri, bɛ dola yinsi, bɛ yila kpaŋa, bɛ dola dɔɣita. N Duuma Naawuni, ŋuni m-mali ti la ka mi din be luɣ shɛli polo, Naawuni tibim ba ti ti. Ti ni sarigi shɛli Naawuni mali niŋ ti, ti mi ni tum shɛli niŋ dɛdɛ, Naawuni chaɣ di tibigi ti miizaani. Zuŋɔ aduanim maa yaa galisiya. M mi bi baŋ yi saha maa tuuli ti bahi ti daalifa faajura. N Duuma Naawuni o zaŋ o pahi Chiyaama zuɣusumanim ni. Naawuni zom o nambɔɣu, Naawuni chɛli paŋ o, o ʒilimi o yili din gahim la ni Jannatul Firdausi ni, ni ban daa zani o nyaaŋa ka zani o luɣili, ti banim ni ti manima, paɣaba ni dabba. Bɛ zaa sa n-doma Naawuni mi ba. Naawuni na ti tamlana, o chɛ ka bɛ di bɛ chiyooma nyaɣisim. O paɣiba mi puuni ni o bihi ni o daŋ ban chaŋ ni musulinsi n-doma Naawuni zom bɛ zaa sa nambɔɣu. Ti kpɛma, ti ba, ti looya Doctor Lawyer Ibrahim Mahama Nduma Naawuni guli o titi. Naawuni pahimi alaafee, Naawuni pahimi alaafee, Naawuni lirimi o daashili, o ninkurili m-bɔŋɔ Nduma Naawuni din bɔri shɛli Naawuni zaŋ ti o, din zɔri shɛli Naawuni gum o. Ambariya looya Lawyer Muhammad Tero. O daa niŋ wahala pam zaŋ ti Ambariya di keesi la, ka di di hali ni yuma ayopɔin hali ka Naawuni ti tahi nasara ni zuɣusuŋ na. Ti suhiri tiri o Naawuni pahimi o looya tali baŋsim ka ti o nasara ni keesi kam din be o tooni Naawuni tim o nasara. Naawuni di chɛ ka o di sariya n-zaŋ n-di sariya feeli. Naawuni chɛ ka o be nasara ni tam shɛlikam. Naawuni malimi o bukaatanim ni jɛndi nyɛ shɛli ti o. Ti mabia, bɛ mi o ni Chairman Abdurazak Ambariya karinzɔŋ ŋɔ jiŋli din yɛn pili malibu ŋuni m-pili li n-niŋ li takɔriti din nyɛ gilaasi takɔriti n voogi faannim na ti niŋ di puuni n-yab mɔri o ka o mali n kɔhiri motonim Presby shee ŋɔ ti suhiri Naawuni tiri o. Naawuni pahim o alaafee. N Duuma Naawuni pahim o alaafee. Naawuni pahim o alaafee. Wa daabilim maa n Duuma Naawuni di kuli Naawuni yɛligim li, o lahi nyɛla ŋun mali suhukpeeni ni sɔŋsim, ka niriba pam bukaata maani o sani, Naawuni malimi o gba bukaata, Naawuni di ku o daariziki maa. Wa ba ni o ma na beni, ka ninkurilim paai ba, ka bɛ gbubi adiini din tu kamaata shɛm. N Duuma Naawuni na ti tamlana ninkurilim ni bɔri shɛli Naawuni zaŋ ti ba, di mi ni zɔri shɛli Naawuni gum ba. Ti dɔɣiri kpɛma, ti ba, ti biɛli, ti ŋahi ba Alhaji Savannah, ti zaasa mi o ni tum tuun shɛli n-ti salo ŋɔ, n-ti Dagbaŋ, n-ti Tamale. Hali din ʒiya ka bɛ mɛri n-dan yaa na Gbewaa Palace ŋɔ ba bin be di tooni tooni ti suhiri Naawuni, Naawuni chɛli ba niŋ biɛhigu puni, Naawuni lirimi o daashili, n Duuma Naawuni na ti tamlana kɔntirata tali, Naawuni tahimi o tooni di puni ka ti o tuun maŋa di puuni, Naawuni lirimi o daashili ti ba. Ti ninkurigu, ka o daa nyɛla ŋun yihiri afaajura ninsabigi ni n-kani o sanna tam shɛli, ka o mini o ti ʒiina, ŋuni nyɛ Alhaji Abila Chaamani. Naawuni guli o ti ti, Naawuni pahimi o alaafee, Naawuni guli o ti ti, Naawuni pahimi o zuɣusuŋ, dama ŋuni ka o kpe aleepile ka aleepile maa niŋ sarati ka Ndoma Naawuni yihi o ka ti o nyɛvili waɣinli, naɣ niŋ alibarika niŋ o nyɛvili ni. Lala n-nyɛ li, ti ba m-ba Adam ni m ba Shiro, Doctor Abbas nima, Alhaji Faruk, Doctor Naza nima, IB nima, Doctor Mustapha nima dama n yi boli di ti ŋmanila n gaŋmi di zuɣu di zaasa banim daa bala ban daa be Afa Ajura luɣili ka o mini ba miri taba ti suhiri Naawuni tiri ba bɛ chiyooma biɛhigu puuni Naawuni chɛ ka bɛ be ni'ima ni Naawuni chɛ ka bɛ be ni'ima ni ti ba m ba Musa Transport m ba Abdurahmani m ba Moro Doctor Abdulaziz n da Alfa Afa Abdulrazak ti ba daa bala ti zaa paai bɛ ninkurilim n-nyɛ ba Naawuni chɛ ka chiyaama viɛli ti ba Naawuni chɛ ka bɛ bela Jannatul Firdausi ni Naawuni dab suma ni. والقلب سما نحو السماء مترنما.